La alegría del público se va haciendo presente ya en el estadio. Han dejado los restaurantes, los bares aledaños a este escenario y se empiezan a meter ya en la cancha. Bueno, no en la cancha. Se empiezan a meter en la tribuna, a llenarlas de pasión futbolera acumulada ya de varios. Esa pelota del rival la ha dado Mbappé. Francia sale al campo con este equipo. En el arco Mañán, Teo Hernández trabajará junto a Jonathan Klaus en la línea defensiva. Señores, hay una clara jugada de gol. ¡Se viene gol! ¡Casi de película, no! ¡Rápido y furioso! Un disparo fenomenal al palo del arquero. Marca. Szoboszlai. Cortando bien con la intercepción. Ahí llegó a la pelota y va directo al arco. Ahí está. Un gol que reanima esas fuerzas perdidas. Lo empatan minutos después de haber recibido un gol. Recuperó muy bien la pelota y mira dónde. Esta no lo puede fallar. Señores, Yogoyota. Falta clara y penal y una gran ocasión para sacar ventaja. Y va a sacar tarjeta la referee y es amarilla. Sí, viene para amonestación. Para mí perfecto, sacó amarilla ahora. Vamos a ver qué pasa con el penal. ¡Gol! Y convierte el penal. Fenomenal en esa para que el peligro sea cosa del pasado. Está claro que el Liverpool quiere, pero no la encuentra la pelota. Bueno, la verdad, Fernando, que también hemos dicho muchas veces que no por tener la pelota vas a tener el control del partido. Yo creo que hoy este equipo está jugando bien, no tiene el control de... Esto es magia, se viene el gol. ¡Gol! Ya llega un gol para construir un colchón de la... Alexander-Arnold. ¡Ojo que lo hace! ¡Gol! Este chico está en llamas, el segundo gol del partido. Fíjate, Fernando, vamos a verlo con tranquilidad y cuidado que no pase por el televisor porque si no nos pega en la cabeza y retrocedemos un par de metros. Y el portero neutraliza el ataque. Francia no la tiene ya. Juega Robertson. Atentos con esta, que clara ocasión de gol, ojo. ¡Pam! Del Olympique. Acá le damos la bienvenida el excelso Mario Alberto Kempe, que comentará las jugadas y yo les estaré diciendo quién lleva la pelotita y me llamo Fernando de apellido Ampalón. Todo el trabajo que lleva una temporada. Tiene que ser gol de Diogo Jota. El título está cerca. ¡Cuánta alegría, Fernando, en el estadio! Están como locos. Esto es historia. Espléndido el pase de Mbappé. Vamos, ya que busque el espacio. Hay que reconocer que el defensa ha hecho su tarea. Van Dijk. Continúa por ley de la ventaja el Liverpool.
Szoboszlai. Ahí va Gakpo. Ahí va Cody Gakpo. Tiene que ser gol de Diogo Jota. Ahí está el gol que buscaban. Ahí lo tienen. El título está cerca. Cuánta alegría Fernando en el estadio. Están como locos. Esto es historia. Y acá tenemos... Interviene bien ahí para cortar. Acá está Ryan Gravenberch. Ahí tiene la presión, surte efecto y ahora pueden atacar. Era muy buena la intención, Kempes. El sitio donde quería que esa pelota fuera me parece perfecto, pero no le pegó bien. Otra temporada se termina y de qué manera. Es un empate con un sabor, una derrota gigantesca. Ya nos encontramos en el estadio mientras la energía y la emoción del pueblo futbolero ya se van haciendo presentes. Ser un partido muy cerrado, pero termina en nada. Mirá, Fernando, yo no lo entiendo, ¿eh? Era una clara oportunidad como para marcar más diferencias si cabe en este partido. McAllister. Ahí lo encontró bien metido entre líneas, atento a que se viene una ocasión. Y no, ahí se termina todo. Juega Luis Díaz. Se puede venir el empate. ¡Golazo del Liverpool para igualarlo! Y acá está. Eligió picarle y se le escapa. ¿Qué quiso hacer Fernando? Ayer un lujo. Ahora no estamos para lujo, hermano. Robertson. Juega Luis Díaz. Darwin Núñez. Ahí está. El segundo del partido. Redondeando una panzada épica de gol. La diferencia. Contundente, logra mantenerse en pie. Estupenda la acción para quedarse con el balón. Excelente pase filtrado. Ojo con la que tiene ahora, ojo. Se le fue la bocha a los blancos. Que vuelve ese pase filtrado. Se viene y está. Es un pedazo de jugador, un pedazo de... Estupenda la acción para quedarse con el balón. Excelente pase filtrado. Ojo con la que tiene ahora, ojo. Se le fue la bocha a los blancos. Que vuelve ese pase filtrado. Se viene y está. Es un pedazo de jugador, un pedazo de goleador.
qué fuerte que está cuando se enfrenta a los arqueros, ¿eh? Es matador. Perdieron el balón, ahora tendrán que ir a buscarlo. Lo toca Darwin. McAllister. McAllister. ¡Le pegó! Y ahora esto es una fiesta, son 3 de diferencia. Acá puede estar. Domina una pelota que parecía muy compleja. Ahí la tiene Salah. Ataja Courtois y sigue el juego. ¡Gol! Tremendo lo que hizo el arquero, pero no puede evitar el gol que ahora le deja con el arco vencido. La verdad, Fernando, que siempre tienen que estar los delanteros esperando de que o bien el defensa o bien el arquero salga. Acá puede ser. Esta mano le están diciendo que no a la pelota. Y la hinchada apoya de manera incondicional para ver si su equipo logra, por lo menos, achicar las diferencias. Va a venir el tiro de China. La puede hacer Salah. ¡Gol! Rodrigo de Paul. Gran maniobra de este jugador para recuperar. Señores, Diogo Jota. Ahí tiene el empate. ¡Lo hace! ¡Gol! ¡Gol! ¡El empate ha llegado! Lo que tanto han buscado lo consiguieron al final. Cuña. Si lo clavan, lo gana. Y ahí tiene la pelota de nuevo, la tiene en el área. Domina Cuña. Ahí está Lautaro Martínez. Qué bien lo que ha recuperado. Tocan bien, están construyendo una acción de peligro. Salah. Y entró. Y le dieron vuelta al final, sí. Cosa de locos. Las cosas que en el fútbol. Vaya providencial recuperación de pelota. Díganle a mamá que en 2 minutos están ahí cenando con ella. Salah. La puede hacer Salah. Y será por esta tajada que este equipo todavía tenga posibilidad en el partido. Me parece que son pocas las posibilidades, pero con este arquero es muy difícil que le sigan convirtiendo goles. Diogo Jota.